Uani illumi Thailandimeersoq Ulai Inthavong Christensen namminersortutut ingerlatsivoq. Suu, ramte creme lige nu sumut, ja. Ulai ukiuni kingullerni 22-ni nunatsinni Danmarkimilu najugaqartarpoq nunatsinnili. Jeg føler mig hjemme her i Grønland, så ja, fordi jeg har været her i mange år, ikke også? Kalaallit Nunaanni ukiorpassuarni najugaqarnikuunera peqqutaalluni maani angerlarsimasutut misigaanga. Ulai meeraanerminiilli tagiartuisarpoq. Ilaqutaami Thailandimi tagiartuisarfeqarput, taamaasillunilu tagiartuisartutut Thailandimi Danmarkimilu ilinniarsimalluni. Nuummilu ukioq kingulleq januaarimi tagiartuisarfittaarpoq. Ingerlatanilu pimooruteqaa. Hvor kan man arbejde, som det skal stå som 8 til 8? Nalunaaqutaq arfineq-pingasunniit unnukkut arfineq-pingasut tungaanut nalinginnaasumik sulisarpunga. Ilaannilu ullaakkut arfinermiit unnukkut aqqarngup tungaanut sulisinnaasarlunga. Så må du vende om på siden, ikke også? Thailandimiunini pillugu nuanninngitsumik pineqartarnersoq aperiganni. Føler nogen, der kan ikke lide mig. Det har jeg ikke, den følelse. Ajorineqartutut misigisimasanngilanga, taamaammat nunami maani imaluunniit Nuummi tikilluaqqusaasutut misigaanga. Ulai Nuummi qatannguteqarpoq, ilaqutaali aamma allat ikinngillat. Jeg har familien her, som bor i Nuuk. Vi har været her fra 94. Nuummi ilaqutaqarpunga, 1994-imiillimi maaniilerpugut. Ilaquttatta ilai uternikuupput, kisianni maaniinnerput nuannaringaaratsigu ilaquttagut Thailandimi tikeraarnikuupput. Taamaammat ilaquttatsinni maaniittut 20 missaanniipput. I vores familien, ja. Nuna inunngorfigisani ornikkaangamiut nunatsinnut angerlarsertutut misigisarpoq. Jeg føler, når jeg kom til Thailand til lige nu, ikke? Thailandimiikkaangama takornariartutut misigisarpunga. Thailandimiikkaangamalu oqartarpunga angerlassallunga. Taava eqqarsaatigisarpara Kalaallit Nunaannut angerlassallunga. Aamma Kalaallit Nunaat qimaqqalaarsimagaangakku angerlarsertaqaanga. Thailandimi aamma uannut kiappallaalernikuuvoq. Altså varm. Vi er færdige, så, men tak for i dag.